Et c'est l'ancien ministre de la Transition écologique, Nicolas Hulot, qui est taclé par Emmanuel Macron au sujet du CETA. L'ancien ministre demande aux députés de ne pas ratifier ce traité dans une lettre ouverte. Le texte arrive aujourd'hui devant les députés pour être voté. Alors cette intervention n'est pas vraiment du goût du chef de l'État. J'ai lu la tribune de Nicolas Hulot et j'ai demandé aussi que toutes les vérifications soient faites sur les prises de position de la Commission et que les garanties soient données sur chacun de ces sujets. Et après, moi, j'ai aussi un sens des responsabilités. Quand on s'est battu pour améliorer un texte dans une condition, on ne peut pas dire quelques mois plus tard le contraire. Ou alors il fallait le dire quand on était en responsabilité. Mais que contient exactement ce traité de libre-échange entre l'Union européenne et le Canada qui divise majorité et opposition? La réponse avec Hubert Coster. Le CETA, accord économique et commercial global, supprime les droits de douane pour 98% des produits échangés entre l'Union européenne, 500 millions d'habitants, et le Canada, 35 millions. L'accord, entré partiellement en vigueur depuis 2017, est qualifié de très positif par le gouvernement, qui chiffre la progression des exportations françaises à 6,6%. Une augmentation qui ne représente pourtant qu'une très faible progression du PIB, seulement 0,02%. Un accord qui ne bouleverse donc pas les grands équilibres, mais qui suscite en revanche de vives oppositions pour des raisons principalement environnementales. Des bovins canadiens nourris aux résidus d'animaux, plus de pesticides autorisés par l'Union européenne pour les importations de certains produits, ou encore un pétrole de schiste canadien dont les exportations vers l'UE ont déjà augmenté de 63%. Les opposants au texte estiment par ailleurs que celui-ci contrevient aux accords de Paris en matière de CO2. Le CETA entrera définitivement en vigueur seulement si les 28 États membres le ratifient. 13 d'entre eux l'ont déjà signé.